Ҳус акоуп, ҳара ҳаижәлантәқәоуп, иара усгьы ибзиоуп, аишьцәа џьарак иааиқәшәаны реибабара, реицәажәара. Уажәы нас ара егьа шәымҳәан, академиаҿгьы ҳтәоуп, егьуп, академиаҿ ҳтәамзаргьы, ишыжәдыруа еиԥш, Џьапуаа рхы ҳәа ҳазхәаԥшуаз, ауаа рхадацәа ҳәа ҳазхәаԥшуаз, аԥхьагыла дызмам уи дрыцҳауп. Ҳазхәаԥшуаз ауаа ҩыџьа, сара ус сҳәоит, анцәахәқәа реиԥш ҳазхәаԥшуаз ҩыџьа ҳаԥхеит абыржәы ааигәа, Рушьни Џьапуагьы, Володиа Џьапуагьы. Убарҭ ргәалашәара минуҭк ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап. Шәтәы иҭабуп. Ҳәара еиҭаҳәара сҭахым, ҳажәла аҩышьа, аҳәашьа даара иманшәаламкәа иҟоуп. Ари иахьакәӡам алацәажәара ҳаналагаз, ижәдыруоуп, зыдунеи зыԥсахыз ргәы ишалоу ицеит, апаспортқәа абыржәы рыҭара иалагоит, хара имгакәаны апаспорт ҿыцқәа. Аус злоу ажәла зыжәлоу иоуп, убри ишиҭаху иҩуеит, ииашаны иҩуеит, ма иҭахызар ииашамкәа иҩуеит. Иара иусуп. Сара ажәа мыцхә шәасмыршьырц азыҳәан, ари ижәдыруа еиҭасымҳәаларц азыҳәан, ихадараз азыҳәан исшәыҳәоит аказы, акаҿы ҳаицааип ҳәа исҳәаз убри шәаҳаит шәхаҵкы. Сара хәыҷык абри екскурс ҳасабала, сахьиашамгьы сшәыриашап, абри ҳажәла аҭоурыхи, нас ҳгәы иҭоуи абри саԥхьан ишәасҳәон. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҵарауаа дуқәа, Инал-иԥа, Арвелод Кәыпраа русумҭақәаҿы ажәлақәа ахьӡқәа ирызкны ирымақәоу аусумҭа, аҭоурых усумҭақәа рҿы иҳәоит, Џьапуа, Џьапуаа, абри жәытәӡатәи жәлоуп ҳәа. Заа Аԥсны иқәнагалаз ижәытәтәи ажәлақәа иреиуоуп ҳәа рҳәоит. Ҳаамҭазы ишыжәдыруа, Џьапуаа Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы инхоит, аха зегь реиҳа еиҳаны инхоит нас Ҷлоу, Уатаԥ. Излаадыруа ала, мшыннырцә Ҭырқәтәыла изыхҟьазаалак ҳажәлантәқәа даара рхыԥхьаӡара маҷны иҟоуп. Уаанӡа зынӡа иҟаӡам ҳәа ҳаҟан, аха шықәсқәак раԥхьа, ара изасҳәақәахьоу шәыҟоуп, убрахь експедициа ҳныҟәарақәа раан, Џьгьарда ҳәа иҟоуп ақыҭа, Соуксу ахьӡуп, Сақариа иахьаҵанакуа, Адаԥазар ҳәа иахьашьҭоу иахьаҵанакуа ақыҭа, убра инхоит хҭаацәарак. Қьанан ихьӡуп Џьапуа, Қьанан. Кыр ихыҵуеит, шьҭа дҭаҳмадоуп. Убри ахаҵагьы ус иҳәоит, сџьапуоуп сара иҳәеит. Џьапуа ҳәоуп ишиҳәо. Жәытәла Џьапуа иаҳа иахьеизакыз, иахьынтәаауа ҳәа иԥхьаӡоуп, Шәача иахьаҵанакуа, Адауи бнара ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы. Иара убас Ҵабал, нас Ҷлоу, Аимара ҳабла. Вот, ҳаиҳабацәа изларҳәахьоу ала, Ҵабал, Адагәа захьӡу ашьхараҿы иҟан, иахьа Аимара, хәы ҳаракык аҿы аҭыԥ змоу Џьапуаа ҳныха, алԥха ҳауа Џьаҳашьчар. Ҳажәла Џьапуа ахыҵхырҭа аетимологиа уажәшьҭа ус агәаҭара мариамкәа иҟоуп. Иаанаго ажәла ҳәа. Аха издыруада абри аџь акульт иадҳәалазар ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп, аџь акульт. Џьапуаа аханатә Шәача инхон ҳәа ирыԥхьаӡоит, ишысҳәаз еиԥш. Анаҩс еибашьра дук ашьҭахь Аԥсны агәы анҭацәы Ҵабалҟа ииасит ҳәа. Араҟа ануа зыжәлаз аӡәи дареи еиқәшәан, еишьцәас иҟеибаҵеит ҳәа ус иҟоуп аҳәамҭа. Уи нахыс урҭ аибагара рыбжьамкәа иҟалеит ҳәа. Нас егьи ижәдыруоуп, аӡәы дагеит Галҟа, уи Џьабаа, егьи Џьобаа, егьи Дапуа, Аимара инхаз дышџьапуаз дынхеит, абас еиԥш. Нас, иашаны ишәҳәеит, Ҟабарда, Ҟабарда-Балҟариа, уаҟа еиҳараӡак абалҟарцәа роуп, нас дара аҟабардақәагьы ыҟоуп. Иаҳа еиҵаны ҳажәла зыжәлоу. Дара убырҭгьы, еиҭахгьы ишәгәалаҭашәоит, Џьопуев ҳәа акәымкәаны, Џьапуев ҳәоуп. Ҳажәла иахылҵит ҳәа иԥхьаӡо Џьапуеи Џьабааи ҳарҟәаҵуазаргьы иаҳҳәап, еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ҳажәла Џьапуа. Егьырҭ ажәлақәа реиԥш, аҩышьеи аҳәашьеи рҿы акымкәа-ҩбамкәа аԥсахрақәа ахҭысит, иаҳҳәахьеит, еиҭасҳәоит. Аҩышьа аформақәа рахьтә иахьа еиҳа ирацәаны иуԥылоит Џьопуа. Џьопуа уҳәаргьы ауеит, аха Џьопуа ҳәа узҳәаӡом, Џьопуа акәхап. Аурысшәала Џопуа. Нас Џьонуа. Џьонуа, Џьануа. Аурысшәала Џонуа, ишыжәдыруа еиԥш. Еиҳа имаҷны аҭыԥ амоуп Аџьапуа. Са шәсазҵаауазар, уажәнатә исҳәоз заа саԥылон, исҳәозаргьы, Аџьапуа ҳәа уажә апаспорт ҿыцқәа рҿы иҳаҩуа ҳалагар, ҳалагоит, уи иашам. Избан акәзар, уаҟа ашьаҭа иатәӡам, уи ииастәуп, иаҳа ииашаны, ҭоурыхла ииашоу, иаҳа ииашаны аҩрахьы ҳаиамсыр, сара сацәшәоит, ҳажәлантәқәа, саҭашәымҵан хәыҷык иаӷьны исҳәозар, еибаго аҟынӡа инанагоит, уи даара ирыцҳароуп. Насгьы, аурыс хыҵхырҭақәа рҿы имаҷымкәа иуԥылоит, урысшәалагьы иахьҩу, урысшәалагьы. Иаҳҳәап, уажәы, Хакәыцә Џьапуа ҳәоуп ишҩу. Хакәыцә Џьапуа, Хәсеин Џьапуа, егьи Беслан Џьапуа, Гәсеин Џьапуа. Абасоуп ишырыҩуаз ахыҵхырҭақәа рҿы ииашаны иахьырыҩуаз. Сара сеиҭашәыҳәоит. Иахьатәи ҳцәажәараҿы нас зегьы ҳгәаанагара ҳҳәап, ари дҿоуп, ари деиҳабуп ҳәа акәымкәаны, зегьы шәгәаанагарақәа шәҳәарц сҭахуп, иаҳҭахуп насгьы ҳцәажәара акы алҵуа. Иаҳҳәап, абра дара аҵарауаа ыҟоуп, рхаҭа Аркади дыҟоуп, Зураб дыҟоуп, Ҭали дыҟоуп, дара аҵарауаа ҳахәҭқәа, Борис дыҟоуп, дара-дара еидтәалан хәынтә-фынтә иахцәажәахьеит. Ашьҭахь аҭоурых ахь уԥшуазар, уара иаҳа ҳажәлантәқәа ҳәа ззырҳәоз аҭоурых иану, иара Смаил захьӡу Џьапуа, ԥхьагылаҩыс, абџьуаа рыԥхьагылаҩыс иҟаз, еибашьуаз, иҭоурых уалалан уагәылыԥшаауазар, аҭоурых кырџьара дануп. Аха кырџьара дахьану, 19-тәи ашәышықәса, 18-тәи ашәышықәса, абас ҳара ҳажәлантәқәа иану, Џьопуа ҳәа иану уаҩ дыҟаӡам. Қьаад аҭоурых аашьҭыхны иуԥшыр, Џьапуа, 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 Џьапуа. Уажә иара ари иахьатәи ҳаилацәажәара злыҵыз. Иара уажәраанӡа ишиҳәоз еиԥш, Џьануа, 30, 40 шықәса раԥхьа иара, Алықьса Џьапуеи, иара Ҷыҷыкәа Џьапуеи дара хатә псевдонимла ишьҭырхыз, ҳара ҳада уаҳа аӡәы изкым ҳәа ззырҳәаз азҵаара аҽышьҭнахын, шәа ижәдыруеит, рабиԥара мацара акәӡам, иҩагыланы дара, абас сгәы, абас иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иззаанаго, хазы-хазы ианырҵ иалагеит, 200-ҩык, 300-ҩык рҟынӡа ҟалеит. Хаҭала уажә сара Зураб Џьота-иԥа иеиԥш, са сеиԥш Зураб Џьота-иԥа аԥхьа ианиҵеит, уи нахыс изыԥсахқәаз ҟалеит, иаҳа аҭоурыхла ишиашоу формала Ҭали дыҟоуп, Баҭал дыҟоуп, Зураб Џьота-иԥа дыҟоуп, сара сыҟоуп, сара сҭаацәа зегьы, схәыҷқәа зегьы ус ианысҵеит. Арахьгьы амҽхак аҽырҭбааны, са жәаха ҽнак сазҵаауан, иара апаспортно-визовая служба, ну, 40-ҩык раҟара ауаа ҟалеит, хәыҷи-дуи зегьы. Уахьгьы аҽеиҵнахуа иалагеит. Дара Џьопуа ҳәа иану, уажәы апаспорт аан иану, шымшыбакәа ажәла зегьы ус иануп, аха Тото, Аџьапуа ҳәа дануп, ԥшь-формак ҟалеит. Ари иахьа ҳа ҳзыҳәан дара Џьануама, Џьануама, Џьапуама, ҳа ҳаишьцәоуп, ара дара, еибаҳҳәагь ҳамаӡам. 50 шықәса раԥхьа аӡәк иԥсахт ҳәа ишыҟаҵәҟьаз аформа, аҭоурых форма иаҳа садгылар сҭахын. Иаҳзыҟаҵаҵәҟьозар акны, сара хаҭала сақәшаҳаҭуп, иара, Џьонуа аҟны иааҳгоит, зегь џьарак еицаҳгоит рҳәозаргьы, убригь сақәшаҳаҭуп. Иара ажәла аҽашара иаҳа исгәаԥхаӡом, избанзар, ҭоурых форма адагьы иара аиашьарагьы ыҟами, аиашьара иаҳҳәап, еиҿакны абас еицаҟаҳҵоит рҳәозар, убригь садгылоит. Абри атәыла уаҩ шәҟәы анрырҭо иақәыршәаны заанаҵы шәзалацәажәар, убасҟан иара апарламент аанрыдгыланы абарҭ ауаа, иаҳҳәап, даҽа қьаадк рмырххакәа, даҽаџьара имцакәа, еижәлантәы зегьы еилагыланы абас еицәажәахьеит ҳәа, акы аҟны иааибагеит ҳәа узраҳәар, усҟан акгьы аҭаххаӡом, ианҳауа акны еицҳауа иҟало. Аныҟәарагьы аҭахым, ашьҭаларагьы аҭахым, ункылсит, абри ишеицаҳаӡбаз, аха уи азыҳәан џьара акы аҟны ҳазааироуп. Иаҳҳәап, ишыҟоу иҟаз, ахала усгьы ҳаишьцәоуп шәҳәозаргьы, убригь сақәшаҳаҭуп, аха, гәыкала ҳаицәажәаны, иаҳа ишиашоу ҳәа еилырганы, хәыҷык ҳаизҵааны иҟаҳҵар иаҳа бзиа избоит, иҭабуп, саҭашәымҵан. Ажәла ныҟәызго ауаҩы иоуп иныҟәызго ажәла, амала ажәла ажәыр ауеит. Ишажәу усоуп, зҽызшо зегь ажәуеит. Зҽызшо зегь ажәуеит, ишԥажәуеи? Ашысламҭа ақәлаӡом ажәла. Ажәла аидгыларц маҷхоит, ажәла захьӡу абриоуп. Иара. Ҩба, Џьапуаԥҳа Лена ҳәа дыҟан, Џьапуа Џьагә, иӡӷаб, Думаа Насто Ҭасқал-иԥа диман, Убыс лҳәон лара, адунеи иқәынхо амилаҭқәа зегьы аԥсуаа реиӷьуп ҳәа. Дагьиашоуп лара. Ажәлақәа зегь џьапуаа реиӷьуп. Уи лалыла диашан лара, уаҳа аҭахымкәа, лалыла уаҳа аҭахымкәа диашан. Ҳара ҳзыҳәан ҳажәла ари ҳгәаӷьоуп, ари ҳәарада, ари еиӷьу даҽак ҳама. Амала иҟамлараны ҳаиҳабацәа иҟарҵеит уи. Ҭандел Џьапуа, иахра бзиахааит, убра ҳтәангьы ианцәажәоз сгәалашәоит, уи иҟаҳҵеит, иҟаҳҵеит, амала шәа ишәмыхьааит рҳәеит. Иаҳмыхьыр акәын, аха ԥшьба уҳәеит, Алмас, аха фыџьара ишахьеит, фыџьара ишахьеит ҳажәла. Аҵарауаа шәҳамоуп, аҵарауаа шәҳамоуп. Ҵарала иҭҵаатәуп, ҵарала иҭумҵааз, хшыҩла иҭумҵаазы аҵарауаа змам амилаҭ ичхьынҳәалахоуп. Иахьа Аԥсны, нас, аҵарауаа ҳамоуп, анцәа иџьшьоуп, Џьапуаагьы ҳамоуп. Уара ҳрылаҽхәап хәыҷык, нас, ҳаиашьара аҟны еибаҳҳәаша апатриотра, амала еизарак ҳзыҟаҵар, ҳаҩныҵҟа абзиарақәа ҟаҵахоит зыӡбахә ҳҳәартә аҟынӡа иҳамоуп. Нас ҳазхыҽхәақәаша ҳамоуп, анцәа иџьшьоуп, иҳамоу пату рықәҳҵар, иҳамам ҳауеит. Убри аҟынтә шәнапы, са сыхәҭаах шәнапы ианаҳҵо. Шәеиқәышаҳаҭны абри абра ҳәа шәыгәы иаанаго аҿы, ҳара ҳшәымпыҵԥан, џьаргьы ҳцаӡом уҳәама. Имариаӡам, ҳәарада, ажәла алакьысра. Даҽа ҽыкгьы аазго снаалоз Даур иасҳәон. Володиа рыцҳа дааӡа умни иугәалашәон, абра минуҭк ҿымҭра ҟаҳҵеит, Рушьнагьы дугәалауршәеит. Уи ашьҭахь даҽа ҩыџьагь ԥсит, ижәдыруеит. Мызкы иалаган ԥшьҩык уаа ҳцәыԥсит. Ақырҭцәа рыцҳкылаханы ҳаҟамзи ҳәа? Ари аполковник иҟынӡа дҩеит, аха уаҳа дзымцеит, диашаӡамызт иара, дагьыршьӡомызт иара. Мжаванаӡе дыҟан ҳәа сыҟоуп усҟан. Мжаванаӡе дсыԥхьеит иҳәеит, Мжаванаӡе дсыԥхьан иҳәеит. Володиа, ԥшӡа уара, уԥшӡакәакәараӡа агенерал унаалоит иҳәеит, иҳәеит. Уара абра чынс агенерал гәына абарҭ анынақәа алҳәан уҟазар уҭахӡами иҳәан, иҳәеит. Исыхәҭаны убозар исыҭ ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Амала ужәла ԥсах ҳәа абас сиҳәеит. Аҟаԥ ҳәа сҩаҵҟьан иҳәеит. Са сыжәла сыԥсахыр смааӡеит ара ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Ашәаҩра ыҟоуп аԥсуала, ужәла уԥсахааит ҳәа иҳәеит. Ужәла, сара сыжәла сзыԥсахуам, агенерал егьсҭахӡам ҳәа сыбзоуроу сааит, иҳәеит. Изхысҳәо абри зегь шәазхәыц. Анцәа сиҳәоит, аџьабаақәа ҳамацара ҳакәӡамкәан, аԥсуа жәлар рҿар рҿара бзиан, абыргцәа ражәҩан бзиа иҭаргало Анцәа иҟаиҵа. Сара ҽакала сазнеиуеит ари азҵаара, даҽакала иазнеит иахьа еизаз аҵарауаагьы. Избан акәзар, иҟоуп ажәла аԥсахра, иҟоуп ажәла ашьақәыргылара. Ҳара ҳзышьҭоу ҳажәла аԥсахра акәӡам. Ҳажәла ашьақәыргылароуп. Ҳажәла шьақәҳаргылозар, ҳажәла Џьапуоуп, аԥсышәала Џьапуа ҳәа аԥсышәала иҳаҩуеит, урысшәала Џьапуа ҳәа. Ажәлантә реицәажәара бзиара шәзыҟалааит, уи ажәлантә шәеицәажәоит, акаҿы шәкылсуеит, аха нас ҭоурыхла, ҵарадыррала ииашоу ҳәа ами? Абри гәҭыхас ишәымижьҭеи акыр ҵуан. Ҳазхылҵыз гәҭыхас ирымижьҭеи акыр ҵуан. Шәара зхаҵкыс ҳажәлантә пату ақәызҵо шәоуп абра еизазгьы, имеизазгьы, изаҳауагьы шеигәырӷьо агәра згоит. Ҳара уахгьы-ҽынгьы Анцәа ҳиҳәалароуп ҳара ҳажәлантәи абас еиԥш абзиара рыманы Аԥсны иахьалагылоу. Гәҭыхас зегьы рыман, аха сара зынӡа са сыԥххаа сагон абри Џьопуа ҳәа иахьану. Абра аизара ҟаҳҵеит. Аизара аныҟаҳҵа, уа иалахәын, рыԥсаҭа гәырӷьалааит. Ҷыҷыкәа дуӡӡа далахәын, ари вообще дуӡӡа, ари Хәыда дуӡӡа, Рушьни дуӡӡа, абарҭ зегьы алахәын, ҳабацәа Гыџь, Џьапуа Гыџь, Шьаликәа Џьапуа, Ӡыкәыр Џьапуа, Қсент Џьапуа, Ҭандел Џьапуа, арҭ зегьы нас уажәы аиқәыԥхьаӡара дара уадаҩуп, аха 15-ҩык рҟынӡа акы еимыԥхьаӡакәаны мышла ицәажәоз Еликәа Џьапуа, абарҭ зегьы, Уанка Џьапуа, абарҭ зегьы алахәын. Абарҭ зегьы еицҿакны ирҳәаз ауп сара. Ишәыхьи, иҟалеи, дадраа? Ҳара анбан ҳаздырамызт, аха ацәажәашьа ҳдыруан, ҳцәажәараҿы Џьапуа, Аџьапуа ада ак ҳҳәо шәаҳахьоума? Абри занымлеи ҳәа. Џьапуеи Аџьапуеи рҳәеит, уи аиашоуми иуҳәаша? Абри ҳаалаган рҳәеит, ҳаиқәышаҳаҭны акаҿы инаҳгап, ус ажәа аарымиԥаан, Ҷыҷыкәа дуӡӡа дҩагылан, ҳабацәа дуӡӡақәа беиша анырҳәа ашьҭахь, абас еиԥш ақәҵара ҟарҵеит. Абри аниаҳҳәа, нас иҳацмыз аиҳабацәа ианиарҳәа, сара Џьапуаа рыжәла, шәара ишышәҭаху акны ианышәҵо абри ҟасҵоит ҳәа. Уи зыҟамлаӡеит. Сара ианысҵеит. Абри иқәиргылаз азҵаараҿы ҳааип ҳәа рҳәеит. Абри аҳаҭыр аҟынтә сара Тода Аџьапуа ҳәа ианысҵеит. Абри ижәдыруазаап зегьы. Сара ирбарны ианысымҵеит. Изныкымкәан, иҩынтәымкәан уи азҵаатәы азыҳәан аизарақәа ҟалахьан. Иалацәажәахьан аиҳабацәа бзиақәагьы, аиҵбацәагьы, агьи, аха уамак алҵшәа маиуит. Иахьа ианаҳмыӡба, уаҵәы ашьҭахь ҳхәыҷқәа рахь ианҳацәца, убысҟаны уажәшьҭа ажәла хымԥада, усгьы еиҟәшоуп ахаҭа, иҵегьы хәҭа-хәҭала аҽашо иалагеит. Дасу ииашара иеимоуп, аха аиашара акоуп иҟоу. Абни ак ахаҭа инҭырҳәцааны, инҭҵааны, аиҳабацәа бзиақәа, ну, уи ҳгәы алаԥаҳжәеит ҳәа, уи са исҳәаз ада егьыҟаӡам, са исҳәаз сиашоуп ҳәа ҳҿаныҩаҳха, усҟаны азеиԥш аҟны ҳазкылсӡом. Ҽазнык исҳәахуеит са стәы, са спозициа, ииашаҵәҟьан ишԥажәуа Џьапуаа ҳәа уансазҵаауа, исҳәоит, Џьапуа ҳәа иаҳҩып ҳәа. Уи са стәоуп, уи агитациа шәсызымҩит, сыгәы иаанагара сҳәеит, шәхаҵкы сцеит. Са шәсазҵаауазар, са смнение исҳәарц исҭаху, ара фыџьара ажәла аҽнашеит шәҳәеит, ара фыџьара ажәла аҽшарада амилаҭрагьы ахьаҽнашазоуп. Џьапуеви ҳәа иахьыҟоу зегьы-зегьы ҳа ҳашьцәа Нхыҵ иҟоу аҟабардақәа ачеркесцәа роуп, аха арҭ ҳа ҳашьцәа рахьгьы имцаӡеит, аҟара ашьцәа, абалкареццәа рахь иагеит. Иаанаго уи ауп, уи ҩ-милаҭкынгьы ишахьеит ҳажәла. Нбанла мацарагьы акәӡам, иашами? Усоуп. Убри азыҳәан сара шәсазҵаауазар, уи проблемоуп, иашоуп, ирҽеитәуп, ирԥшӡатәуп, аха са шәсазҵаауазар, иахьа абраҵәҟьа 10-ҩык, 15-ҩык раҟара ҳнеилатәаны аԥхьа абас ҳазхәыцып, мҩак ҳақәлап ҳәа акы ҳалагазар иахьа, абри сгәы иаанаго убри ауп, ҳажәлантә ҳааизаны ҳаицәажәа, уи знык, иаразнак ала, абас иашаҵәҟьа ауаҩы, Зураб ишуҳәаз еиԥш, унықәгылан иуҳәеит ҳәа, ҳазегьы ҳзеилымкаар ҟалап. Убри азыҳәан, абри формак аҭан, абас ашьшьыҳәа убри ахьы ҳҵысны убас ҳдәықәлартә еиԥш, убас иалҳхып мҩак, са шәсазҵаауазар, избанзар, иахьа са сабду Џьопуа ҳәа инышәынҭраҿы иануп дахьжу. Уи иара иҭоурых мҩаԥигеит, иара ишықәс мҩаԥигеит, иҟаиҵазоуп, дызхьымӡазоуп, ҽакоуп. Убригьы ҳазхәыцып ишыҟало. Џьопуа ҳәа иҩу аамҭа даара имаҷымкәа, иара убас иҟалеит, Џьопуа ҳәа аҭоурыхла аҩыра анцәырҵызгьы Џьопуа ҳәа ауп ишцоу шьҭа. Џьапуаа ҳәа иҟаз аҩырагьы ыҟаӡамызт дара аныҟаз ҳәа, ус акәӡами ишыҟоу, ҭоурыхла, анкьа? Амҳаџьырра аныҟаз аԥсуаа зегьы-зегьы аҷҷаҳәа ашәҟәы иаԥхьо иҟамызт, аҩыра рыман иҟамызт, ирҳәон рыбз ала амамзар, џьара акыр ианызма, ианӡамызт. Убри азыҳәан ҳмыццакыкәа, сара шәсазҵаауазар, ҳәарада, иахьиашоу, аиаша иашазароуп есқьынгьы. Акны уи егьыԥшӡоуп, аихаҵгыларагьы аанагоит, аиашьарагьы аанагоит, аҵак дуӡӡа амоу зегьы-зегьы аха. Ҳашнеиуа 20 шықәса рышьҭахь, 50 шықәса рышьҭахь, 100 шықәсала ицар, зынӡа ҳаицәыӡуеит, зынӡа аҿар убри зынӡа аԥхасҭа ҳаур ҟалоит. Аԥхасҭа иакәымкәа ҟалар ҟалоит. Уи акы. Ҩба, сара са стәы ҳәа ала, ажәалагала, абри шәара ишәҳәаз, сшазыразу сҳәар сҭахуп. Иахьугалакгьы абри Џьапуа ҳамҳәо, Аџьапуа. Уахьцалакгьы ужәла Џьапуа ҳәа ианызар ԥсышәала, Џьапуа ҳәа анбанқәа аҽаԥсахӡом, ижәбо? Никаких проблем у нас нету. Ҳазлацәажәо ҳамаӡам, Аркади. Ари нас ари азҵаара ара иалацәажәахьа аиҳабацәа, нас, ари иахьа мацара қәыԥшқәан ҳхәыҷқәан, убри актәи аизарагьы сахаануп, аҩбатәи аизарагь сахаануп, ихы ҟалазгьы здыруеит, уи ашьҭахьгьы рацәаны ҳажәлантәқәа еикәшахьеит, есымша ҳаҩныҵҟа иҭыху уиоуп, абри ҳажәла, анасы, ишԥасҳәари, аҩныҵҟа ашара ҟамлартә. Иҟан убри аамҭақәак, ҳажәла аҩныҵҟа аԥхьатәи ахырхарҭа анеиҵаз. Нас хәыҷы-хәыҷла урҭ рхыԥхьаӡарагьы иҵегьы иахьа уажәы Аџьапуа ҳәа ҟазҵазгьы, Аџьану ҳәа ҟазҵазгьы, Џьапуа ҳәа ҟазҵазгьы, Џьапуа ҳәа иҩқәо шеиҳау дырны, шәара шәтәы шәыԥсахроуп ҳәа ус мацара азҵаара ықәшәмыргылан, шәызегьы-зегьы аиашьара иаҵанакуа, ҳазегьы агәҭаҿы ҳнеип, абас иқәҳаргылап ҳәа ҟашәҵар. Сара убри садгылоит, ахаҵгылара дуӡӡагь асҭоит, исылшо ахәыҷала, уаҩык иаҳасабала, еишьак иаҳасабала, шәыжәлантәк иаҳасабала, ҟаҳҵап, шәҭахызар, ареферендум иаԥшны, шәызегь шәанақәшаҳаҭхалакы, абас ақәҵара шьҭаҳхып, ҳажәлар ширтәу абасоуп ҳәа. Убас ҳәа ианыҟаҳҵаны, ианыҟаҳҵалак ашьҭахьы, ауаа ирыдугалар ҟалоит. Шәа шәалаган иҳарҽеип ҳәа шәҳәозар, еицҳарҽеип зегьы. еицҳарҽеип. Убри иреиӷьу позициоуп. Иреиӷьуп. Сара Ҭырқәтәыла дсықәшәахьеит, ну, исықәшәахьеит ауаа, 40, 45 шықәса зхыҵуа, ус иҳәоит, сара сабду даԥсыуан ҳәа, схаҭа сҭырқәоуп ҳәа зҳәо аԥсуа. Са дсықәшәахьеит аӡӷаб хәыҷ, 18 шықәса зхыҵуа, сабгьы даԥсыуан ҳәа зҳәо. Ус иоуп. Убри аԥсуаагьы, абри џьапуаагьы убас ауп ҳшыҟало. Абас сара ҳа ҳџьапуқәоуп, ари џьапуоуп, ари џьануоуп, ари даџьапуоуп ҳәа абас иааҟаҵаны, зынӡак сеибзеибамдыруа, уи нас абри аизарагь зызкугьы, шәихьаажәгогьы зегь раԥхьа иргылан убри акәхап. Убри акәхап. Ну, уи убри лахьынҵас иаҳмоурц азыҳәан, милаҭк аҳасабала ҳашьақәгылараҿы, уи нас џьапуаа ҳамацара ҳакәӡам, ажәлақәа ирацәаны, нас уи ауаа егьырҭ ажәлақәа ртәы заҳҳәари, аха иаҳхьаами, ҳажәлақәа шьақәгыланы, ҳаԥсадгьыл шьақәгыланы, ҳҩырақәа шьақәгыланы, ҳҳәынҭқарраҿы, ишԥасҳәари, жәларык раҳасабала аҩныҵҟа иҟоу ажәлақәа рыжәлақәа абри ҳәа абас иаҳзыҟаҵозар, уи еихьӡара дууп. Ажәла ԥшьыџьара, хәыџьара, ҳажәлар ҳәоу хаз-хазы, уаҵәы ҳԥеиԥш, уаҵәы иаҳааӡо ахәыҷқәа рзыҳәан. Абриоуп ҳазызхәыцша сара иазгәаанагара аԥхьа. Аиҳабацәа иҳамоу, допустим, апроблема ацӡам уи. Уи ипенсиоума, ипаспортоума, ус даанхар ҟалоит, уи вообще проблема аҵам. Апроблема иҳамоу уаҵәы иаҳааӡо ахәыҷқәа рыжәла. Сара исҭаху акоуп, агьырҭ рашьцәа, раҳәшьцәа роума, уаҵәы ирывагылоу аҵара рҵома, џьара ицома, рыжәла акны иҟаларц. Ҳара иахьа ҳзызхәыцша, ҳара ҳажәла дууп, аха гхас иҳамоу убриоуп, аидгылара ҳазмаҷуп. Ҳзеидгылом, ҳзеихаҵгылом, ҳаизхәыцуам. Абра Хьрыԥс иҳәеит, аџьапуаа зегьы анкы-иабкы ирыхшаз ҳауп ҳара, џьапуаа. Ҳара уатап џьапуаа, аимара џьапуаа, зегьы аимара иҭыҵыз роуп џьапуаа. Уажәы иҽеиршеит арха џьапуаа, аимара џьапуаа, уатап џьапуаа. Са сызхьӡаз, абарҭ ирҳәоз аҭоурых џьапуаа зегьы ҵабал иҭыҵит. Убра ус ҟалан, иқәымҵар амуит. Ԥыҭҩык рҽеибыдкылан ишаауаз, маҷҩны абра Кәыдры ингылт рҳәеит. Урҭ рыжәлар рымԥсахыр ауамызт, уи ааигәан Дапуа ҳәа аарҵеит. Ԥыҭҩык Егры ицеит убрахь иҳәеит, уа Џьабаақәа ҳәа аарҵеит. Арҭ ԥыҭҩык ирацәаҩны рҽеидкылан аимара анеира цәгьан, аӷа дрышьҭалан нергьы изнеиуамызт. Убра урҭ рыжәлар рымԥсахӡакәа Џьапуа ҳәа иаарҵеит. Ианаауаз аныха, рныха ирымаз, Џьаҳашьқьар рныха ҳәа, убырҭ аимара иргеит иҳәеит. Ани ажәытә, уажә ара ҷкәынак дгылан сикәыхшоуп, иҳәеит нас, саб иҳәеит, сабду Џьоп ҳәа дануп иҳәеит. Абри Рудик Џьапуа, Кача иԥацәа, Сергеи Џьон ҳәа иоуп. Уара ари есымша ҳанеиԥш, уара Кача уиԥаӡами ҳәа. Нас уара Кача Џьанозма, Џьапуами, уара исамхааӡеит, абас ирамхааӡеит, аха ана уара ишуҳәаз еиԥш, са сџьапуам, сџьануп ҳәа, абас иҟалоит ишнеиуа, са сџьоуп, сџьапуаӡам ҳәа иҳәар ауеит. Џьапуаа ҳакәны ишыҳәоз, Џьапуа ҳәа са сақәшаҳаҭуп, абри ҟаҳҵап, егьи аныха, Џьаҳашьқьар рныхагьы убри Џьапуаа иаҳтәуп, ари шьоукы ус рҳәоит, ҳара хазы иҳамоуп аныха, уара уи иабантәи иааугеи, убрахьынтәи иаҿганы иааргазами, убра унеи, уаргьы уныҳә, узныҳәозар уныҳә, ҳаԥхьа ҳхәыҷқәа, ҳҿар, абарҭ еидкыланы, абарҭ еиднакылартә еиԥш, абарҭ акны иҟаларатә еиԥш, жәлак рыхны абри ҟаҳҵап.